صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلوا عليه. بلاد هباها الله أمنا وكعبة. بلاد هباها الله أمنا وكعبة. يصلي إليها الناس فرضا محتما، وآياتها ما دام للناس قبلة، بها بينات تنثر الأفق أنجما. مقام خليل الله فيها محجبا. مقام خليل الله فيها محجبا، ومشرب إسماعيل. بشرع المبين تنظر الهداية بين العالمين. سبحان يا حبيبنا، لك شفاعة يا رسول الله، يا رسول الله، يا نبي، لك شفاعة، أنت مطلبي، أنت المرتجى يوم الزحام، ليس بعدنا يا حبيبنا، ليس بعدنا يا حبيبنا. يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، هذا مطلبي، أنت المرتجى يوم الزحام، اشفع لنا يا حبيبنا، اشفع لنا يا حبيبنا. نبيك يا حبيب، يا حبيب، أنت للخلق يا طبيب، طبيب. نور نبيك يا حبيب، يا حبيب، أنت للخلق يا طبيب، طبيب. اشفع لنا يا حبيبنا، لك الشفاعة يا رسول الله، لك الشفاعة يا رسول الله، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، وهذا مطلبي، أنت المرتجى يوم الزحام. khairal alamin. Istighfar lana, ya habibana, laka syafa'ah, ya Rasulullah. Laka syafa'ah, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa talabi. Antal murtaja, ya munazzihan, isyfa' lana, ya habibana. Isyfa' lana, ya habibana. Antal murtaja, ya munazzihan, isyfa' lana, ya habibana, laka syafa'ah, ya Rasulullah. Jitaril baraya, bisril mu'min, bisril mu'min, nasrul hidayah, bainal alamin. Jitaril baraya, bisril mu'min, nasrul hidayah, bainal alamin. Istighfar lana, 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 ya habibana, laka syafa'ah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah. Zuna fil kubra, bi Khadijatal Kubra, wa Fatimatas Zahra, bi Khadijatal Kubra, wa Fatimatas Zahra. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ma syuri'a minad din, wa hadana ila siratil mustaqim. والصلاة والسلام على الرسول الأمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد وإمام المرسلين، وآله الطاهرين وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في محكم التنزيل، وهو أصدق القائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أما بعد، حضرة المكرمين المبجلين، para alim, para ulama, para asatidzah, ونخص بالذكر مربي روحنا مدير المعهد دار العلوم beserta majelis keluarga، ونخص بالذكر مدير المعهد تصوير الأفكار beserta majelis keluarga، أفاض الله علينا من بركاتهم وأمدنا بأسرارهم ونفعنا بعلومهم. Yang kami hormati الداعي إلى الله، beliau الكريم ابن الكريم، شيخنا ومربي روحنا، Kiai Haji Muhaimin Abdul Bari, beserta beliau Kiai Haji Muhammad Abdul Bari Abdul Muhaimin, selaku pengasuh Pondok Pesantren Darut Tauhid Injelan Panggung Sampang, yang saat ini masih dalam perjalanan. متعنا الله بطول حياتهما ونفعنا بعلومهما في الدارين. Yang kami hormati dan kami ta'zimi para kiai pengasuh pondok pesantren yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim kami. Yang kami hormati para undangan, wali santri, alumnus dan simpatisan Pondok Pesantren Darul Ulum. Tidak lupa kepada sesepuh pinisepuh, tokoh masyarakat, utamanya Ibu Kepala Desa Daleman beserta staf dan bawahannya juga sangat kami hormati. التقديم في لقائنا الكريم. Kita panjatkan kalimat hamdalah بقولنا الحمد لله رب العزة الجلالة, sebagai ungkapan rasa syukur, rasa ثناء وتحمدا لله. Pada siang hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mencurahkan segala rahmat dan nikmat, terutama nikmat iman dalam sanubari hati kita. Sehingga pada siang hari ini kita dapat menghadiri undangan dalam rangka acara Haflatul Imtihan yang diselenggarakan setiap tahun di Pondok Pesantren Darul Ulum, Kaloy-Koy, Daleman, Kedungdung, Sampang, sebagai bentuk tasyakur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas semua para dewan guru dan adik-adik santri yang telah 1 tahun menyelesaikan kegiatan belajar mengajar. Mudah-mudahan pertemuan kita pada siang hari ini dijadikan pertemuan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dapat meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita, dan mudah-mudahan adik-adik santri Darul Ulum menjadi santri seperti yang disabdakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "خير الناس أنفعهم للناس." Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya, shalawatullah ma'a salamih terus mengalir dan tersiram deras kepada sang revisioner, sang pengkibar bendera Islam rahmatan lil alamin, Cahayanya yang menembus cakrawala alam semesta, sang idola pujaan dan idaman setiap insan di atas bumi persada. Tiada lain, Nabiyuna Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapatkan percikan syafaat dari beliau fi yaumil qiyamati, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Amin ya mujibas sa'ilin. Baik, para hadirin, para undangan yang dirahmati Allah. Untuk lebih efisiennya waktu dan menjawab rasa penasaran Anda dalam mengikuti acara pada siang hari ini, akan kami publikasikan susunan acara yang sudah kami kemas rapi pada siang hari ini. Rangkaian acara yang pertama, pembukaan. Lantunan shalawat Nabi diletakkan pada acara yang kedua. Acara yang ketiga, sambutan-sambutan atas nama pengasuh sekaligus panitia haflah. Acara yang keempat, isoman. Ceramah agama kami letakkan pada acara yang kelima. Yang terakhir, penutup. Inilah rangkaian acara yang akan kita ikuti bersama pada siang hari ini. Baik, para hadirin, para undangan yang dirahmati Allah. Untuk mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita ikuti acara yang pertama, yaitu pembukaan dengan pembacaan Ummul Quran, yang mana hal ini akan kami haturkan kepada beliau Kiai Haji Ali Zuhdi. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وعشيرته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة المقربين وأوليائك الصالحين، خصوصا إلى أرواح مشايخنا النقشبنديين، ونفعنا بهم وأفاض علينا بأسرارهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا لجميع الأولياء والعلماء العاملين والشهداء والصالحين، شيخ عبد القادر الجيلاني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا إلى أرواح جميع ولي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا إلى أرواح Kè Sa'diyah, Kè Mahsyar, Sa'diyah bin Malik, Sa'diyah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا إلى Kedul Bari'in Jilan. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. خصوصا إلى أرواح ngèrèng adu'a sareng potra-potri kaulâ sareng panjhennengngan, mandhâr-mandhâr èdhâddhiyâghi orèng sè takwa dâ' ka Allah, ollè èlmo sè bânnya', sè barokah, sè manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususnya arwah sadhâjâna bângatowana santrè seppo, molaè attas sampè' ka bâbâ sadhâjâna kènto mandhâddhiyâ orèng èssèna sowarghâ, ta' maso' naraka. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususnya abaina wa ummahatina wa ajdatina wa akhwatina wa li arwahi jami'il muslimin wal mu'minin. Khususnya ila arwah sadhâjâna keluarga Kalaiko sadhâjâ. Bârâ' tèmor jhâlân madhep rèna salamet. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyo'ona du'a nèngkè mandhâr towan roma sadhâjâna keluarga marè bâri' salamet. Jhughârân Kè Nur Abidin parèngè sakè' Allah, mandhâr bi' Allah Ta'ala dhulâ èngghâl panyakèdhâ bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. اللهم صل عليه. يا نبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاحتفت منه البدور بسناه وسنيك ما رأينا يا رسول الله قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير غوالي يا رسول الله، أنت Ilahi. Allah marhaban, marhaban. نورت المنازل والسر والبدور. كل ما في الكون باب فيك يا باهي الجبين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Terima kasih kami sampaikan. Semoga kecintaan kita dapat terbalas dan kerinduan kita dapat terobati dengan alunan salawat Nabi yang sudah kita ikuti bersama. Dan semoga senantiasa kita mendapat syafaat dari beliau sehingga nanti kita bersama berada di dalam kenikmatan surgawi yang berhiaskan permadani dan ditemani sang bidadari bersama baginda Nabi. Amin ya rabbal alamin. Baik, para hadirin, para undangan yang dirahmati Allah. Untuk melangkah pada acara yang ketiga, yaitu sambutan-sambutan. Sambutan atas nama pengasuh Pondok Pesantren Darul Ulum sekaligus panitia haflah, yang mana hal ini kami haturkan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Lukman Hakim Zuhdi. Beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Taswirul Afkar. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل في محكم تنزيله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسنجزي الشاكرين. وقال أيضا: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد، القائل: من غدا في طلب العلم بورك في معيشته، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سماحة الجلالة والفخامة، para alim, para ulama al-mubajjalin, ونخص بالذكر شيخنا ومربي روحنا المكرم Kiai Haji Muhammad Abdul Bari Abdul Muhaimin. Sè neng saat mangkèn bhâkal mengisi siraman rohani ilmiah dâ' dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan. Sè neng saat mangkèn teppa'an bâdâ neng parjhâlânan menuju ka'dinto tempat. Tibalah pada acara inti, acara yang kita tunggu bersama, yaitu siraman rohani, sekaligus doa barokah untuk kita bersama, yang mana hal ini akan disampaikan oleh beliau, Kiai Haji Muhammad Abdul Bari Abdul Muhaimin. Kami harap kepada hadirin untuk fokus dan konsentrasi dalam mendengarkan siraman rohani dari beliau. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sadhâjâna pojhi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ sè èkasokanè, atas sadhâjâ takdir, atas sadhâjâ atoranna. Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngator sadhâjâna èssèna bhumè bân èssèna langngè'. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nantowaghi orèng bhâjrâ bân orèng sè rogi neng dhunnya ka'dinto, neng kapaladhingan neng akhèrat. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nantowaghi antarana abdhina sareng ajunan, pasèra sè rogi bân pasèra sè bhâjrâ. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nantowaghi manossa ka'dinto sè maso' sowarghâ bân sè maso' naraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè kasokan nyapora dâ' ka dhusana abâ', bân sè kasokan untuk nyèksa atas dhusa-dhusana abâ'. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâddhiyâghi abdhina sareng ajunan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nyèpta'aghi abdhina sareng ajunan. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mèlè abdhina sareng ajunan untuk dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâddhiyâghi parkompolan arè samangkèn, parkompolan acara tasyakkur, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas bâdâna madrasah, atas bâdâna èlmo sè neng madrasah, atas bâdâna para santrè sè kasokan nyarè èlmo. Neng arè samangkèn èsokkorè dâ' ka Allah, èkasakalangkongè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ pemberian-pemberianna èpon. Bân saongghuna ka madrasah, bân saongghuna masjid, acara imtihan, acara maulid, acara Isra Mi'raj, bâdâna Allah Subhanahu wa Ta'ala mabâdâ pondhuk, sadhâjâna ka'dinto mènangka panggilan dâri Allah untuk abdhina sareng ajunan. Panggilanna Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhâk ka abdhina sareng ajunan sopajâ abâli dâ' ka Allah, sopajâ enga' dâ' ka Allah, sopajâ ajhâlân sasoway atoranna Allah bân sasoway syariat-syariat sè ampon èjellassaghi sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wallahu yad'u ila daris salam." Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto manggil abdhina sareng ajunan, ngajhâk abdhina sareng ajunan sopajâ maso', padâ maso' dâ' ka sowarghâ. Saongghuna panggilan-panggilanna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, para tan-tarètan, masjid ka'dinto, madrasah ka'dinto, pondhuk ka'dinto, bân acara ka'dinto, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ngotos para anbiya, ngotos para nabbhi, bân salastarèna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabâdâ para auliya, para auliya, para orèng-orèng wali, orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah, ngangka' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka para ulama, bânnè ghâbây in-mainan. Bânnè kèng karo èghâbây tontonan. Bânnè kèng karo èghâbây èsèyom tanangnga. Bânnè kèng karo èghâbây manjheng mon dâteng. Tapè songghuna sadhâjâna beliau-beliau èpabâdâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tugassa sopajâ manyambhung abdhina sareng ajunan dâ' ka Allah. Maènga' abâ' dâ' ka Allah. Maèmot abdhina sareng ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâjjhrâna manossa manabi enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân rogina manossa ketika loppa dâ' ka Allah, walaupun orèng ghellâ' maso' ka sowarghâ, napa polè ta' maso' sowarghâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, "La yandabul mu'min." Orèng mukmin ka'dinto neng sowarghâ fil jannah ta' kasta. Kecuali illa ala sa'atin, kecuali kasta dâ' ka bâkto. Sè ka'dimma bâkto neng dhunnya ka'dinto marrat, lèbât alaihi. Lèbât dâ' ka orèng ghellâ', artèna bâdâ bâkto neng dhunnya èberri' kasempatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk enga' dâ' ka Allah, untuk asambhung dâ' ka Allah, untuk ibadah dâ' ka Allah. Marrat alaihi sa'ah la yadzkurullaha ta'ala fihi. Nèka orèng sowarghâ dhingano para tan-tarètan kapal èpaonèng nè'mat-nè'mat è sowarghâ. Ajunan ngaonèngè nè'mat sowarghâ ponapa? Orèng mèskèn, palèng mèskènna nèka ka'dinto, nèka sè para santrè-santrè bânnya' ampon ngaonèngè. Palèng mèskènna orèng neng sowarghâ ka'dinto para tan-tarètan aghâdhuwân roma padâ bi' 10 kalè bhumè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ orèng palèng mèskèn ampon, palèng mèskèn orèng neng sowarghâ ka'dinto, mon ajhâling romana para tan-tarètan, palèng kènè' roma neng sowarghâ, èngghi ka'dinto padâ bi' 10 kalè bhumè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ samangkèn presiden sè dhâddhi presiden 40 taon. Pas andi' roma padâ bi' Kedungdung. Kata Kedungdung, kan? Hah? Pon ta' osa Kedungdung, Teporo. Kata Teporo napa Kedungdung? Hah? Pon la dhâlemman. Bâdâ orèng andi' roma rajâna padâ bi' dhâlemman. La, ta' osa ka dhâlemman, la koloy-koy bhâi. Jhung kènè'an polè. Nèka neng dhunnya saghi-soghina orèng neng dhunnya, ta' andi' roma para tan-tarètan padâ bi' rajâna dhâlemman ka'dinto. Tapè orèng palèng mèskèn neng sowarghâ, èngghi ka'dinto romana padâ bi' 10 kalè bhumè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nè'mat sè rajâ neng sowarghâ ka'dinto, orèng ketika maso' ka sowarghâ bhâkal arassa'aghi kasta, bhâkal arassa'aghi rogi manabi neng sowarghâ. Ketika bâdâ neng sowarghâ, enga' è bâkto bâdâ neng dhunnya, para tan-tarètan, ternyata è bâkto neng dhunnya orèngnga ghellâ' ka'dinto bâdâ pangajiân ta' hadir ka pangajiân. Bâdâ madrasah, ta' lebur ka ilmu, padahal tatangghâna ka'dinto madrasah. Bâdâ pondhuk, tapè andi' tatangghâ pondhuk, tapè tatangghâ-tatangghâ sè bâdâ neng pondhuk ka'dinto ta' andi' lebur dâ' ka ilmu, orèngnga ta' terro nyarè ilmu, kèyaè ta' toman èpèntaè atanya hokom, saananta ta' èpamondhuk, rogi mon orèng ghellâ' maso' ka sowarghâ, napa polè ta' maso' ka sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon orèng ghellâ' ka'dinto bâdâ pangajiân, sè ka'dimma pangajiân ka'dinto panggilan dâri Allah sopajâ abâ' enga' dâ' ka Allah. Polana abdhina samangkèn ka'dinto bânnya' pangajiân-pangajiân èghâbây sala. Imtihan èghâbây sala samangkèn. Napa? Imtihan èpabâdâ pas bâdâ jogidhânna para tan-tarètan. Bâdâna napa sobung biyâ. Pas imtihan èghâbây jogidhân. Imtihan untuk maènga' dâ' ka Allah. Acara imtihan ka'dinto sopajâ abâ' èsèram rohani, èsèram sanubari, èsèram atè ka'dinto sopajâ abâ' jhân sekken dâ' ka Allah, bânnè jhân loppa dâ' ka Allah. Cokop pasar sè maloppa abâ' dâ' ka Allah. Cokop pèssè sè maloppa ka Allah. Jhâ' sampè' madrasah maloppa abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana samangkèn ka'dinto bânnya' orèng. Anapa? Mon ta' jogèt wali murid ta' dâteng ka'dinto kèyaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon pas ta' jogèttaghi, bâdâ. Anapa ma' bisa zaman saka'dinto, para tan-tarètan? Polana sadhâjâna ampon loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malarat orèng enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malarat orèng sè ngèstowaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malarat orèng ghellâ' ka'dinto sè andi' atè cinta dâ' ka Allah bân kerrong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Saongghuna neng zaman samangkèn, neng zaman abdhina sareng ajunan ka'dinto para tan-tarètan, alhamdulillah. Pabânnya' asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi abhânta madrasah, bânnya' ampon madrasah. Èngghi napa bhunten? Lambâ' sabellunna neng Koloy-Koy ka'dinto bâdâ madrasah ngajhi kamma rèng? Katep, nah? Kateporo, ghi. Artèna lambâ' ka'dinto madrasah jhârâng. Kèyaè jhârâng. Samangkèn, alhamdulillah, setiap dhisa bâdâ alumni pesantren. Baik ka'dinto alumni Engjelan, Kaju, otabâ alumni ka'dinto, alumni ka'dinto, alumni Nyupotè, alumni Sidogiri, bânnya' neng setiap dhisa samangkèn. Terutama neng Madhurâ, alhamdulillah, abdhina bangga dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena adhâddhiyâghi neng Madhurâ ka'dinto, setiap dhisana bâdâ alumni, bâdâ orèng sè ampon lulus è dâlem nyarè èlmo. Bân orèng Islam samangkèn para tan-tarètan ta' kakorangan dâ' ka politik. Ta' kakorangan ka politik samangkèn orèng Islam. Anapa? Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, presiden orèng Indonesia dâri orèng Islam. Gubernur orèng Indonesia dâri, gubernur orèng Jawa Timur dâri orèng Islam. Bupatina orèng Sampang, rèng Islam. Camadda, camat, napa camat? Kedungdung, ghi. Kedungdung apa Dâleman? Dâleman nèka napa? Oh, Koloy-Koy nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Kecamatan sè bâdâ kecamatanna Kedungdung neng ka'dinto, orèng Islam. Kalèbun, Kalèbun, Kalèbun samangkèn. Kalèbun Dâleman, Islam napa enten? Orèng Islam. Artèna para tan-tarètan, è dâlem kapamarintahan orèng Islam ta' korang samangkèn. Sadhâjâna ampon ètegghu' kalabân orèng Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. DPR, DPR sè bâdâ neng Sampang ka'dinto, bâdâ orèng sè bânnè Islam. Islam sadhâjâ. Alhamdulillah. Tapè saongghuna, kakoranganna abâ' samangkèn, bânnè è dâlem segi politik, bânnè è dâlem segi pèssè. Mon abhânta pèssè, bânnya' orèng Islam soghi samangkèn. Bânnya' napa ta' bânnya'? Abdhina nèka ri'-bâri' entar ka dhisa para tan-tarètan. Laèn ghâllu abdhina loppa nèka. Oh, daerah Karang Pinang. Malem nèka abdhina berangkat kol 11, kol 10.30 malem nèka abdhina entar ka. Rang sala Rang Pinang ghi' maso', sala Rang Pinang ghi' kadhâjâ, nèka ghi' maso'an polè, bâdâ mengko setengah jam maso' kadhâjâ. Tapè romana ghus-bhâghus ampon samangkèn. Romana ghus-bhâghus. Daerah ka'dinto samangkèn, oh, la ghedhung kabbhi, bânnya' ghedhung samangkèn. Bahkan AC la maso' ampon ka dhisa. Tèka rèng dhisa ampon maso' ngangghuy Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng Islam ta' kakorangan pèssè samangkèn. Sè lambâ' enca'an. Tapè samangkèn bâ' jhughân abdhina koca'na rèng Islam nèka, bâ'-abâ'ân kakorang, tapè bânnya' ngellu. Lako malarat samangkèn. Tapè andi' HP kabbhi setiap orèng samangkèn. Lako malarat, ya. Kèng sepeda motor per roma bâdâ samangkèn, pon. Èngghi napa enten? Allahumma sholli ala Muhammad. Mon dhunnya para tan-tarètan obâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto ta' kakorangan. Sampè' sè apidato èberri' du gellas. Ta' cokop sagellas nèka. Artèna ta' kakorangan, bhunten, bâ'-abâ'ân samangkèn nèka è dâlem masalah dhunnya. Sampè' sè acaramah èparèngè du gellas nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhunnya, politik, èlmo, sadhâjâna ta' kakorangan. Saongghuna samangkèn para tan-tarètan sè palèng èkatako' bân sè palèng èkakorangè kalabân abâ', atèna orèng samangkèn sakonè' sè asambhung dâ' ka Allah, lebbi asambhungan dâ' ka HP. Atèna abâ' samangkèn, atèna orèng Islam, terutama na'-kana' dhâ-ngodâ, lebbi idola dâ' ka artis daripada dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibirra lebbi serrèng acarèta kajhubâ'ânna tatangghâ daripada acarèta kabhus-bhâghusânna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Lèsanna lebbi serrèng ka'-mokka' kajhubâ'ânna orèng daripada acarèta ghus-bhâghussa para ulama, para orèng-orèng soleh. Ka'dinto sè nyebâbbhâghi bâ'-abâ' samangkèn è dâlem keadaan kemunduran. Ka'dinto sè nyebâbbhâghi abâ' è dâlem samangkèn jâ-ngajâ untuk memajukan madrasah, untuk memajukan ilmu. Adhâddhiyâghi orèng bhâghus, akhlakka molja. Saongghuna bânnè ilmu sè kakorangan, tapè saongghuna sè kakorangan samangkèn atè para tan-tarètan sè korang asambhung dâ' ka Allah, sè korang cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Maka dâri ka'dinto, ilmu atè samangkèn ka'dinto para tan-tarètan sè dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Atè ka'dinto sè ka'dimma, manabi la kadhung bhâghus, bhâghus ongghu, sè andi' atè ghellâ', mon kadhung jhubâ', jhubâ' ongghu para tan-tarètan. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna fil jasadi mudghah, idza shaluhat shaluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu." Mon atèna abâ' samangkèn ampon aèssè dhunnya, atèna abâ' para tan-tarètan samangkèn aèssè artis, atèna bâ'-abâ' samangkèn aèssè pemain bal-balan, atèna bâ'-abâ' samangkèn aèssè HP, atèna bâ'-abâ' samangkèn aèssè dhunnya. Kabâdâ'ânna samangkèn. Tapè tèngalè neng zamanna para sahabat. Atèna asambhung ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atèna lebur ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ kalakowan ghellâ' ka'dinto, sadhâjâ amal ibadah èlakonè kalabân ghâmpang, polana andi' atè asambhung ka Nabi Muhammad. Samangkèn abdhina atanya dâ' ka rèng hadir, ta' osa ka sè jhâu, ka rèng hadir bhâi. Bâdâ sè hadir ka'dinto samangkèn ta' ngaonèngè jhâ' bhâjâng ka'dinto wajib? Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè hadir samangkèn ka'dinto ta' ngaonèngè jhâ' abhâjâng dhuhur, abhâjâng asar ka'dinto wajib? Lebbi jhâu polè, bâdâ orèng Sampang, ta' osa orèng Sampang, rèng Madhurâ samangkèn, bâdâ orèng sè ta' ngaonèngè jhâ' abhâjâng dhuhur bân abhâjâng asar wajib? Akadhi sadhâjâna orèng ngaonèngè jhâ' abhâjâng ka'dinto wajib. Pon kèyaè apidato para tan-tarètan samangkèn èssèna abhâjâng, abhâjâng, abhâjâng. Artèna, kopèng ka'dinto bânnya' ampon ngèdingngaghi jhâ' bhâjâng ka'dinto. Tapè anapa ma' ghi' bânnya' orèng sè ta' abhâjâng? Bânnya' napa sakonè' sè ta' abhâjâng? Allahumma shalli ala Muhammad. Terutama rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka bânnè sobbhu, dhuhur. Sè palèng bahaya nèka manabi rèng-orèng abdhina sè onèngan dhuhur. Anapa? Polana teppa' alako. Nah, molaè pas alako neng sabâ, males sè ongghâ kemma, sè males ongghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Saongghuna samangkèn ka'dinto bânnè masalah ta' onèng abhâjâng, tapè atè samangkèn èkala' dhunnya, atè samangkèn sè mangmang dâ' ka Allah, lebbi mantepan dâ' ka lako daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè nyebâbbhâghi para tan-tarètan abâ' è dâlem samangkèn, è dâlem kakorangan, è dâlem keadaan, kakorangan è dâlem aghâma. Kakorangan è dâlem kemajuan aghâma. Ghi' bânnya' orèng sè rosak, sè ngèco', sè ngèco'. Naudzubillah, sè apacaran-apacaran. Karana atèna samangkèn ta' asambhung dâ' ka Allah, bân ta' kennal dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengidolakan orèng-orèng kafir, mengidolakan orèng-orèng Kristen, mengidolakan orèng-orèng sè ta' toman nyembâ dâ' ka Allah, bahkan amoso kalabân orèng sè nyembâ dâ' ka Allah. Ta' toman ngaonèngè carètana Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kadhi ponapa parjuwanganna. Ta' ngaonèngè carètana para auliya, shalihin, terutama para wali songo sè nyebbhârraghi aghâma dâ' ka dhisa ka'dinto, dâ' ka naghârâ ka'dinto. Ta' ngaonèngè carètana para ulama-ulama sè bâdâ neng Madhurâ, akadhi Syaikhona Khalil Bhângkalan. Tapè ngaonèngè para tan-tarètan, artis samangkèn sèra sè anikah bân sèra sè acerai, sè atellak. Ngaonèngè pemain bal-balan sè potong sokona bân sè bisa amaèn bal-balan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi na'-kana' dâ-ngodâ, terutama jauh dari madrasah. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi na'-kana' dâ-ngodâ samangkèn jauh dari para kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sobung cara, sobung laèn, èngghi ka'dinto kadhi ponapa abâ' mabânnya' sholawat, asampong ka kèyaè, acabis-cabis ka kèyaè, ka'dinto sè adhâddhiyâghi abdhina sareng ajunan jân bhâghus, jân saè, sè andi' pèssè jân saè, sè ta' andi' pèssè jân saè, para tan-tarètan. Mangkana Rasulullah ka'dinto adhâbu ketika orèng iman, orèng asampong dâ' ka Allah, orèng asampong dâ' ka Nabi Muhammad, cinta dâ' ka Allah, cinta ka Nabi Muhammad, "In asabathu sarra," dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "In asabathu sarra syakar, fa huwa khairul lah." Mon andi' pèssè, enga' dâ' ka Allah, asakalangkong dâ' ka Allah. Mon in asabathu dharra, mon è dâlem keadaan ta' nyaman, sabar, fa huwa khairul lah, sabbhâr bân ka'dinto abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon nya' Hadratus Syekh Abdul Qadir Jailani ka'dinto para tan-tarètan lapar jân atarakat. Padâ auliya, auliya, auliya ka'dinto padâ lapar, padâ lapar. Para kèyaè bisa lapar, bisa lapar. Kèng mon nya' Syekh Abdul Qadir Jailani laparra, jân adzikir dâ' ka Allah, jân ibadah dâ' ka Allah, para tan-tarètan. Sayyidina Ibrahim bin Adham ta' toman adhâ'âr dhâghing. Artèna ajâgâ napso abâ' dâri kalakowan, dâri parkara-parkara nafsu syahwat ka'dinto. Kèng pas jân asambhung, jân abungkol, jân nyandhâr dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâ'-abâ'ân para tan-tarètan ta' ngakan dhâddhi malèng, ngèco'a. Artèna napa? Bânnè kèng polana lapar sè dhâddhiyâghi orèng jhubâ', bânnè lapar sè dhâddhi orèng bhâghus, tapè atèna samangkèn. Para auliya lapar jân abungkol jân enga' dâ' ka Allah, sedangkan abâ' dâ' remma sè ngèco'a, dâ' remma sè aotang samangkèn manabi è dâlem keadaan lapar. È dâlem keadaan kennyang, para auliya, para sholihin è dâlem keadaan kennyang enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abil Hasan Asy-Syadzili manabi adhâ'âr, makon dâ' ka para santrèna, "Cong, mon ngakan panyaman, dhâghing cong kakan, susu ènom cong panyaman." Arapa? Sopajâ asokkor dâ' ka Allah, sopajâ asokkor dâ' ka Allah mon ngakan nyaman. Mon la atèna bhâghus èberri' ajâm, "Dhu, sakalangkong, ya Allah, èberri' ajâm." Èberri' ènoman manis, enga' dâ' ka Allah, "Sakalangkong, ya Allah, alhamdulillah, abâ' èparèngè ènom." Kèng mon bhâjingan èberri' ngakan nyaman, sajân sombong, para tan-tarètan, sabbhân sajân congoca dâ' ka rèng-orèng. "Hah, mon tatangghâ rowa arapa ma' la tor-ngator engko' ngakan dhâghing samènggu sakalèyan tor-ngator engko'." Bânnè masalah kennyang bân masalah lapar sè adhâddhiyâghi abâ' semma' dâ' ka Allah, tapè masalah atè asambhung bân asokkor ponapa sabbhâr untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Adzan ghi. Hah? Ngèrèng ka' bâdâ sè adzan ka'dinto ghâllu. Sapa sè andi' sowara sè bâk saè? Polana abdhina manabi adzan nèser. Nèser sè mèrèng. Adzan apa kan? Waktona adzan. Adzan ka'dinto. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Para tan-tarètan, dhâddhi samangkèn sè parlo èbeccè' ka'dinto atèna abdhina sareng ajunan. Atèna ana'-ana'na abdhina sareng ajunan. Jâgâ atèna ana'na abâ' ka'dinto. Mangkana orèng lambâ' ka'dinto para tan-tarètan sabellunna tèdung ècarèta'aghi para auliya. Abdhina ghi' èmot, abdhina ka'dinto manabi tèdung lambâ' ècarèta'aghi para carètana Wali Songo, ècarèta'aghi carèta-carètana para nabbhi. Sopajâ abâ' tèdung, pèkkèran è dâlem kaadâ'ân asampong dâ' ka nabbhi, para anbiya, para sholihin, rèng-orèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma carana abâ' ka'dinto samangkèn asampong dâ' ka Allah, asampong dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Asampong dâ' ka para kèyaè, lebur dâ' ka para kèyaè, lebur dâ' ka orèng-orèng soleh, nomor sèttong. Sè nomor duwâ', jâgâ atè ka'dinto dâri rasa bâji' satarètanan. Jâgâ atè ka'dinto rasa bâji' dâri, jâgâ atè ka'dinto jhâ' sampè' andi' rasa permusuhan satarètanan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, carana para tan-tarètan abâ' ka'dinto lebur, mon andi' ghuru, andi' kèyaè, ka'dinto jhâ' karo kala èlmona. Mon bâdâ para auliya, para sholihin, cantolaghi atèna abâ' dâ' ka beliau. Cantolaghi atèna abâ' dâ' ka beliau, sopajâ beliau ka'dinto sè nyambhungngaghi abâ' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ka'dinto carana, mangkana dhâbuna Sayyidina Al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, bân dhâbuna para ru-ghuru ka'dinto, "Kaifa yuflih idza lam yujalis muflih?" Dâ' remma orèng ghellâ' ka'dinto èkoca'aghina bhâjrâ, manabi orèng ghellâ' ka'dinto ta' toman lèngghi kalabân ta'dhim bân kalabân cinta kalabân orèng-orèng sè bhâjrâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma orèng ghellâ' ka'dinto sè èkoca'aghina tèngghi dârâjhâddhâ, manabi orèng ghellâ' ta' toman lèngghi kalabân rasa cinta bân kalabân ta'dhim dâ' ka orèng-orèng sè lèngghi, dâ' ka orèng-orèng sè tèngghi pangkaddhâ dârâjhâddhâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana jhâ' sampè' bhunga andi' ana', andi' neggu' HP. Jhâ' sampè' bhunga andi' ana' bisa maèn YouTube. Jhâ' sampè' bhunga andi' ana' bisa maèn game. Kadhâng-kadhâng rèng towa samangkèn bhunga, "Oh, mon tang ana' ta' war-kalowaran dâri roma." Èkabhunga andi' ana' ta' war-kalowaran dâri roma. Kèng napa sè tèngghu? HP sè èpabhâlâjhâr. Bân malem mowana tèra', tapè bânnè tèra' kalabân adzikir, tapè tèra' kalabân HP, kènèng pantulunna HP bân malem. Ta' jhâ' ngabhunga. Bahaya ka'dinto. Ampo pas sampè' chattingan, abhânta kalabân rèng binè' sè bânnè mahromma, otabâ nèngalè-nèngalè parkara sè ta' saè. Bisa marosak ka mata, bisa marosak ka anggota, terutama bisa marosak dâ' ka atè. Atèna pas pegghâ' dâri Allah, pegghâ' dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samangkèn parlona abâ' ka'dinto asambhung dâ' ka orèng-orèng soleh, cinta dâ' ka orèng-orèng soleh, nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' malar moghâ atèna abâ' ka'dinto lebur dâ' ka Allah, lebur dâ' ka Nabi Muhammad, kalabân asambhung ka orèng-orèng soleh ka'dinto parlo samangkèn sè èpènta kalabân abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopajâ atèna abâ' ka'dinto asambhung ongghu para tan-tarètan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana shalawat nariyah ka'dinto èdhâbuwâghi, "Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala Sayyidina Muhammad alladzi tanhallu bihil 'uqad." Orèng manabi asambhung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanhallu bihil 'uqad, pegghâ' sadhâjâ talè-talèna sètan, terbelenggu nafso abâ' kalabân hawa nafso, kalabân syahwat, pegghâ' sadhâjâ. Artèna, burung sè malessa, burung sè ngantoghâ, burung sè sengka'a hadir ka masjid, hadir berjemaah, hadir ka pangajiân, burung sè sengka'a abâ' ka'dinto asambhung, abis-cabis ka para ulama, para orèng-orèng saleh, manabi abâ' ka'dinto ampon lebur dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa tanfariju bihil kurab, orèng ghellâ' ka'dinto bisa èpajembhâr sareng Allah. Manabi la lebur ka Nabi Muhammad, èpajembhâr para tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sekedar carèta. Abdhina toman tapangghi neng Jakarta ka'dinto kalabân orèng. Orèng ghellâ' ka'dinto para tan-tarètan. Samangkèn alhamdulillah andi' roma rajâna. Orèng ghellâ' ka'dinto, napa nyamana? Sèttong ketika lambâ' è bâkto bâdâ neng Madhurâ ta' andi' lako. Akhèrra buru ka Jakarta. Entar ka Jakarta lambâ' sobung HP, ta' andi' pon telponan. La moro berangkat ka Jakarta sakalè. Dâpa' è Jakarta ta' andi' bhâlâ, ta' andi' tarètan. Akhèrra entar ka Jakarta. Toron dâri sepur, adâ' bhâlâ, adâ' tan-tarètan sè bâ'-ngambâ'. Sampè' pèssèna ghemmet kabbhi, akhèrra terpaksa dung-tèdung neng tempat sampah. Oh, neng tempat sampah, ghi, neng tempat kas-rakas, Kak. Dhâddhi, entar ka Jakarta, kèng parlo tèdung ka kas-rakas, para tarètan. Jhâ' ta' andi' roma, ta' andi' pèssè. Dhâddhi alako sampah nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' orèng ghellâ' ka'dinto tapangghi sareng rèng seppo. Abu, ya, malar moghâ parèng lanjhâng omor, sehat wal afiat beliau ka'dinto. Èberri' mal-amalan maos sholawat 3000 bân arè. Èpakon maos sholawat 3000 bân arè. Anapa? Karena orèng manabi asambhung ka Nabi Muhammad, èlang karopekan bân èlang kasompekan ka'dinto. Kapan la maos sholawat 3000, ta' abit saponapa bulân orèng ghellâ' ka'dinto temmo andi' lako. Jhekjhek lakona, sampè' abângon roma, sampè' andi' mobil, sampè' nyombhâng, samangkèn soghi, alhamdulillah. Barokana maos ngèrèng è malam ijazah, ta' osa ijazah sholawat nèka, la bâca sampèyan 3000 para tan-tarètan. Ta' osa ghuru sholawat ka'dinto. Dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, "As-shalah la tahtaj ila syekh wa la ila ijazah." Sholawat ka'dinto ta' parlo ijazah, ta' parlo sholawat, la bâca sampèyan sanya' bânnya', sampèyan sajân bhâghus tèngghi dârâjhât bân palèng saè dhunnya akhèrat. Ètambâi saè dhunnya akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè para tan-tarètan, maos sholawat nèka jhâ' èsarè dhunnya malolo. Maos sholawat 3000 apa, Cok? Kèng terro soghiyâ. Maos sholawat kèng terro atanè sampè' terro tanèna bhâghus. Sala napa ta' sala? Bhâghus. Bhâghus, bhâghus. Terro maca sholawat 3000 bân arè arapa? Terro andi'â mobil, bhâghus, ta' sala. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng rogi, Pak. Ma' èkoca'aghi rogi. Bâdâ orèng samangkèn andi' pèssè 10 juta. Bâdâ rèng kolaè-kolaè èberri' pèssè 10 juta kalabân kalèbun. Pas temmo èkabelli tahu tempe 10 juta nèka. Rogi napa ta' rogi? 10 juta kabbhi pèssè 10 juta èpatadâ' bi' tahu tempe. Rogi napa enten? Hah? Jhâ' 10 juta bisa mellè dhâghing, mellè ajâm, mellè nasè' sè komel, bisa mellè nèka, bisa mellè nèka, pas èpatadâ' bi' koro tahu tempe malolo. Rogi napa ta' rogi? Kalabân sholawat ka'dinto para tan-tarètan, mon bâdâ orèng endâ' maos sholawat 3000, orèng ghellâ' ka'dinto bisa bebas sèksaan dâri kobhurân. Kalabân 3000 maca sholawat orèng ghellâ' ka'dinto neng kobhurân bisa salamet dâri partanyaan-partanyaan kobhurân. Kalabân maos sholawat 3000 orèng ghellâ' jâgâ dâri kobhurân bâdâ neng rombonganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân maos sholawat 3000 orèng ghellâ' ka'dinto bisa maso' ka sowarghâ neng dâ'-adâ'. Kalabân sholawat 3000 ka'dinto orèng ghellâ' bisa semma' sareng Nabi Muhammad neng akhèrat. Jhâ' koro dhunnyana malolo sè èkapèkkèrè, tapè akhèrat, para tan-tarètan, sopajâ abâ' salamet neng kobhurân, salamet neng padang mahsyar, salamet neng sowarghâ, dhingano kapan maso' sowarghâ, areng-sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sarè kalabân rasa sholawat, pabânnya' maos sholawat karena terro cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân abdhina ta' nemmo neng dhunnya ka'dinto. Bân para kèyaè ta' nemmo neng dhunnya ka'dinto. Bhâjingan para tan-tarètan maos sholawat pas terros dhâddhi bhâjingan. Bhâjingan maos sholawat pastè dhâddhi orèng bhâghus. Orèng sè ahli sholawat ta' temmo neng dhunnya, èdina'aghi sareng Allah neng dhunnya, napa polè neng akhèrat. Mestè na' potona bhâghus, dhunnyana bhâghus, mon orèng ghellâ' ka'dinto ahli maos sholawat dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ta' kèra, abdhina ta' nemmo bhunten orèng ahli sholawat ka'dinto, na' potona pas ghendheng budhu. Ta' ngartè ka aghâma, jhâu dâri aghâma, ta' nemmo abdhina. Mestè orèng sè ahli sholawat ka'dinto na' potona èpadhâddhi rèng-orèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi rèng-orèngnga bhâghus mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bhâjingan kalabân shalawat ambu, sè tokang ngèco' kalabân shalawat ambu, napa polè sè ahli bhâjâng kalabân shalawat jhân tèngghi amal ibadana, jhân tèngghi dârâjhâddhâ para tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ pangajiân neng arè samangkèn adhâddhiyâghi abâ' jhân asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhân lebur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ madrasah ka'dinto èpèlè sareng Allah, sopajâ dhâddhi jhâlân asambhungnga para santrè, asambhungnga orèng dâ' ka Allah bân dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adhâddhiyâghi jhâlân madrasah ka'dinto asambhungnga para morèd dâ' ka para ghuru, para auliya, para shalihin, asambhung dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karana ka'dinto samangkèn sè cè' kabhutona kalabân bâ'-abâ'ân andi' atè cinta dâ' ka Rasulullah, andi' atè cinta dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan onèng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, bânnè kalabân ibadana beliau èangka' dârâjhât, bânnè kalabân bhâjângnga beliau èangka' dârâjhât, tapè kalabân atè sè cinta ka Nabi Muhammad, sampè'-sampè' para tan-tarètan, Sayyidina Abu Bakar manabi lapar, sè èsarè bânnè nasè', tapè sè èsarè Rasulullah. Karana kalabân nèngalè Rasulullah, beliau dhâddhi kennyang, para tan-tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Amon samangkèn sè èkoca'aghi cinta ka kèyaè, pas kèyaèna pidato lebbi dâri sajjhâm, mon ta' èrasanè nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal la èberri' nasè', èberri' berkat, kèng jhâ' sampè' lebbi sajjhâm. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' napa lebbi sajjhâm, kor loco. Tekka' sajjhâm satengnga mon loco, èkèdingngaghi. Bânnè kèng polana cinta ka kèyaèna, tapè cinta ka locona. Tapè Sayyidina Abu Bakar, bânnè ghun Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sasadhâjâna para sahabat ka'dinto dhâddhi orèng-orèng sè maso' ka sowarghâ dâ'-adâ', èkatako'è kalabân sètan, èkatodhusin kalabân malaèkat. Ma' pas dhâggi' ètanya'aghi bi' malaèkat, jhâ' malaèkat todhus ka para sahabat-sahabat ka'dinto. Anapa para tan-tarètan? Atèna èssè Nabi Muhammad. Atèna cinta ka Nabi Muhammad. Atèna senneng ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mangkana bhâjhrâ para tan-tarètan, mon bâdâ orèng andi' ana' kènè' ngaonèngè du'a-du'a. Du'a apa, Cong? Du'a sebelum adhâ'âr. Nèka du'a èajhâri sareng Nabi Muhammad, bânnè du'a èajhâri Ustaz Nurbidi. Ka'dissa' du'a èajhâri Nabi Muhammad, èsambhungnga, èterrossaghi para sahabat, sampè' èterrossaghi kalabân beliau Ustaz Nurmidin, malar moghâ èparèng sehat wal afiat beliau ka'dinto. Èterrossaghi, èajhâri kana' potona bâ'-abâ'ân, kana' ana'na bâ'-abâ'ân, sopajâ adu'a padâ bi' du'ana Nabi Muhammad, sopajâ andi' tèngka padâ bi' tèngkana Nabi Muhammad, sopajâ maca ponapa sè èmaos sareng Nabi Muhammad. Nèka sè èkaterro, nèka sè èkaleburi. Manabi pas bâdâ na'-kana' pesantren, na'-kana' madrasah, na'-kana' kalowaran dâri sakola, asolat padâ bi' solatta Nabi Muhammad, adhâ'âr padâ bi' carana Nabi Muhammad, adu'a padâ bi' du'ana Nabi Muhammad, asarèn padâ bi' asarènna Nabi Muhammad. Wallahi, demi Allah, ana' ka'dinto lebbi molja mongghu Allah daripada presiden sampè' 30 kalè. Tapè mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon mongghu manossa ta' kèra nyangka ka'dinto, bhunten. Mon mongghu bâ'-abâ'ân sè sukses ka'dinto sè soghi. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mon menurut abâ' para tan-tarètan sè andi' roma rajâ nèka sè sukses. Èngghi napa bhunten? Mon menurut abâ' sè sukses kapala andi' mobil bhâghus, nèka sè sukses. Tapè saongghuna orèng sukses mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad bân orèng-orèng sè padâ sareng Nabi Muhammad. Jhân padâ sareng Nabi Muhammad, jhân semma' ka Nabi Muhammad, jhân lebur ka Nabi Muhammad. Akadhi para pasantrè-santrè ka'dinto, bâdâ pertanyaan, apa du'ana bhâjâng? Napa asa soccè? Nèka sadhâjâna ilmu-ilmuna Nabi Muhammad èterrossaghi kalabân para ghuru-ghuru sopajâ nyambhungngaghi abâ' dâ' ka Rasulullah, sopajâ abâ' ngaonèngè hokomma Rasulullah, sopajâ abâ' lebur dâ' ka Rasulullah, sopajâ abâ' anajisaghi ponapa sè najis mongghu Rasulullah, asoccèyaghi ponapa sè soccè mongghu Rasulullah, ngormat ponapa sè èhormatè kalabân Rasulullah, ngagungngaghi ponapa sè èagungngaghi kalabân Rasulullah, cinta dâ' ka orèng sè ècintaè kalabân Rasulullah, bâji' dâ' ka orèng sè èkabâji'i kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Terakhir, termasuk sè èkabâji'i kalabân Rasulullah bân ta' èkaleburi kalabân Rasulullah orèng sè atokaran. Dhâddhi, ommat ka'dinto sè palèng èkabâji'i, sè palèng èkata'lebburi sareng Rasulullah, mon bâdâ orèng atokar. Saponapa hadissa Rasulullah ka'dinto èbâ' atompo' tentang orèng atokaran ibâdâna ta' kèra ètarèma neng bâkto, neng bilâ bhâi. Ibâdâ napa bhâi ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng bâkto napa bhâi ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng malem nisfu Sya'ban ta' ètarèma ibâdâna. Neng Ramadan ta' ètarèma ibâdâna. Neng bulân Rejjeb ta' ètarèma ibâdâna. Neng Asyura, neng Tasu'a ta' ètarèma ibâdâna. Saponapa raka'at, 1000 raka'at, 100 raka'at, sadâkah 1 juta, 2 juta, ta' ètarèma sareng Allah mon orèng ghellâ' ghi' atokaran. Atompo'an hadis Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhâri ka'dinto ngèrèng, malar moghâ bâdâ faidana. Palèng bhunten, palèng sakonè' ajunan kalowar dhâri ka'dinto para tan-tarètan aghâdhuwân niyat terro nyapora adâ' ka sadhâjâna orèng sè andi' sala ka ajunan. Siap napa ta' siap? Ma' cora' dhâggu' sajân sè budi nèka kaya ta' ngèdingngaghi. Siap napa enten nyapora dâ' ka orèng sè sala ka ajunan? Mon bâdâ ri'-bâri'na arasanan ka ajunan, siap nyapora? Mon bâdâ ri'-bâri' ca-nganca ka sampèyan, bâ'-jubâ'aghi sampèyan, sampèyan endâ' nyapora napa enten? Mon bâdâ tatangghâna sampèyan ri'-bâri' atokar sareng sampèyan, endâ' èsapora napa enten sareng ajunan? Sèttong sè ajâwâb. Kapan la bâdâ orèng atokaran soro nyapora? Saongghuna nèka palèng ibâdâ palèng berrâ' neng akhir zaman, atè ta' andi' rasa pegghel bân ta' andi' rasa bâji'. Sè èkoca'aghi husnul khotimah ka'dinto para tan-tarètan bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ollè samanapa? Sè èkoca'aghi husnul khotimah ka'dinto bânnya'. Bâdâ orèng abhâjâng. Orèng abhâjâng matè, husnul khotimah. Hadir ka pangajiân matè, husnul khotimah. Tapè saongghuna inti dhâri husnul khotimah ka'dinto, matè è dhâlem kaadâan atè ta' andi' pegghel sama sakalè dâ' ka manossa, atè lèsan ta' toman arasanan dâ' ka orèng, nèka sè èkoca'aghi orèng palèng husnul khotimah. Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, atinggal omor bânnè è dhâlem kaadâan asholat, atinggal omor beliau bâdâ neng ranjang asarè, rèn-sarènan beliau atinggal omor. Sayyidina Utsman èpatè'è kalabân orèng. Tapè bânnya' para sahabat-sahabat ka'dinto atinggal omor bânnè è dhâlem kaadâan abhâjâng. Èngghi bâdâ sè atinggal omor è dhâlem kaadâan ibâdâ, aghâdhi aperrang. Tapè bâdâ sè è bâkto è dhâlem kaadâan songkan. Tapè beliau ka'dinto puncak dhâri husnul khotimah. Anapa? Polana atèna ta' andi' rasa pegghel sasama orèng-orèng Islam. Muhammadun Rasulullah walladzina amanu ma'ahu, walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Orèng-orèng sè asambhung kalabân Rasulullah nèka palèng ta' lebur nèro ka orèng kafir, bân palèng lebur, palèng senneng atu-bânto, akhidmah, aladinan padâ orèng iman, padâ orèng Islam. Nèka orèng sè asambhung dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pabânnya'è maca maulid, pabânnya'è hadir ka acara imtihan, tapè manabi ka orèng kafir ghi' lebur. Kalambhi nèro ghâjâna orèng kafir, sajân rèng binè' a-glowing. Binè' glowing, salama sossa ka lakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Can abdhina sapa sè ètèro orèng sè abit glowing nèka? Sèra sè ètèro? Bâdâ rajin-rajin Rasulullah sè abit glowing nèka? Cora' sè binè', bânnè rèng-orèng kampong sè dâteng. Mangkana lebur, arapa? Ternyata para tan-tarètan sè abit glowing nèka rèng Korea, rèng Jepang, artis-artis sè ta' toman ajâng-bâjâng ka'dissa'. Sè ètèro. Sapè manabi orèng sè asambhung ka Rasulullah, sè kedua, asyidda 'alal kuffar, ta' lebur ro-nèro kalabân orèng kafir. Ta' lebur sama sakalè dâ-padâ bi' orèng kafir. Rasulullah ka'dinto para tan-tarètan lambâ' andi' obu', obu'na ta' terro padâ bi' kalabân obu'na orèng kafir. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon orèng kafir apoka', Rasulullah èpaloros. Mon orèng kafir loros, bi' Rasulullah èpapoka'. Anapa? Ta' lebur, sampè' ka obu' ta' terro padâ bi' orèng kafir. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' ka ibâdâ, sampè' ka asiyam. Rasulullah ka'dinto ta' toman asiyam. Mon arè Sabto bân arè Ahad, ta' toman asiyam Rasulullah lambâ'. Ta' kasokan asiyam arè Sabto bân arè Ahad malolo. Asèyam arè Sennèn èngghi, arè Salasa èngghi. Kèng mon teppa' arè Sabto bân Ahad, imma èsambhung sabellumma Jum'at, Sabto, Ahad, otabâ Sabto, Ahad, Sennèn. Manabi asèyam Sabto ta' kasokan. Anapa? Polana arè Sabto arè sè èmoljâ'aghi orèng kafir. Rasulullah ta' kasokan amoljâ'aghi arè Sabto, polana arè Sabto èmoljâ'aghi kalabân orèng kafir. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè dhi-budhina Rasulullah ka'dinto asèyam arè Sabto bân arè Ahad. Ètanya'aghi kalabân sahabat, "Samangkèn ma' asèyam Rasulullah?" "Iyâ, mon arè Sabto bân Ahad orèng kafir atellas ngakan kabbhi. Engko' ta' terro padâ bi' orèng kafir. Arè Sabto bân arè Ahad orèng kafir ngakan, engko' terro apasa'a. Karana engko' ta' terro padâ bi' orèng kafir." Orèng bâji' kalabân orèng kafir bânnè apèsowan, kassa' para tanto. Apèsowan ka orèng kafir. Wah, wah, wah. Apa bân malem nèko Ronaldo? Bi' bal-balan. Orèng bâji' orèng kafir nèka ta' terro padâ bi' orèng kafir. Merasa molja abâ' atoro' ka Nabi Muhammad, ta' parlo atoro' kalabân orèng kafir. Nèka sè èkoca'aghi bâji' kalabân orèng kafir. Tapè mon èca-anca kalabân orèng kafir, tengalè Nabi Muhammad. Saponapa kalè èca-anca kalabân orèng kafir, tapè Nabi Muhammad adu'aaghi malar moghâ maso' Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, sedangkan orèng sè cinta asambhung ka Nabi Muhammad, ruhama bainahum, cinta dâ' ka orèng-orèng Islam, ngormat dâ' ka orèng Islam, sè lebbi towa èhormatè, sè ngodâ èkangèsèrè. Nèka orèng sè èkoca'aghi cinta dâ' ka Rasulullah, senneng dâ' ka Rasulullah. Nya' neng Ramadan, tè-ngatè ngèrèng, sabellunna maso' Ramadan, padâ saporaan sadhâjâ. Mon lambâ' orèng mènta sapora todus para tan-tarètan, kodhu entar ka romana. Samangkèn cokop HP, bârâmpa nomer terrowa. Engko' taowana andi' sala terro, engko' mènta nyarè nomerra. SMS pon, "Ka', saporana yâ, engko' sè toman la nyala ka bâ'na." La marè nèka pon. Nyaman apa ta' nyaman? Karo sanèka para tan-tarètan, karo lowang pulsa bân lowang WhatsApp samangkèn nèka sè mènta sapora. Anapa? Karana bahaya mon orèng ghellâ' ka'dinto maso' ka Ramadan, pas atèna ghi' andi' rasa pegghel ka satarètanan, naudzubillah, tako' ta' tarèma tarawina sareng Allah, tako' ta' tarèma pasana sareng Allah, tako' ta' tarèma tadarusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè nyo'ona dâ' ka Allah kalabân barokana parkompolan samangkèn, malar moghâ padâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpadhâddhiyâ amal ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ para santrè sadhâjâ sè neng madrasah ka'dinto, bân sadhâjâna madrasah, neng madrasah Darul Ulum. Bân sadhâjâna madrasah-madrasah sè laèn, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ santrè sè mabhunga dâ' ka Nabi Muhammad, sè asambhung ka Nabi Muhammad, sè lebur ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâddhiyâ orèng-orèng penerus parjuwanganna Nabi Muhammad, dhâddhiyâ orèng-orèng sè nerrossaghi èlmona Nabi Muhammad, sè mangamallaghi èlmona Nabi Muhammad, sè nyebbhârraghi èlmo bân akhlakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bân malar moghâ para Al-Ustaz Nur Bidin, bân sadhâjâna keluarga, bân sadhâjâna para asatid, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè pangkat sè tèngghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè lanjhâng omor kalabân sehat wal afiat, ibadah bân takwa, nyebbhârraghi èlmo-èlmona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mator sakalangkong abdhina dâ' ka sadhâjâna sè hadir, sakalangkong dâ' salam ta'dhim, matorraghina rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna para ulama, para sholihin sè hadir neng acara samangkèn. Malar moghâ sadhâjâna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malar moghâ sadhâjâna ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali padâ èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ètekka'a sadhâjâna kaparlowan, kahajhâdhân mongghu Allah bân mongghu Nabi Muhammad, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èkaridhoè kalabân Allah bân sè èkaridhoè kalabân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma lakal hamdu 'ala ma jama'tana wa lakal mannu 'ala ma tafaddalta 'alaina fi hadhihi as-sa'ah. Allahumma ya rabbal alamin, faj'al hadhihi as-sa'ah sa'atul ijabah. Allahumma ij'al hadhihi as-sa'ah sa'atul qurbah. Allahumma ij'al hadhihi as-sa'ah sa'at faraj 'anil kurbah. Ya Rabbana ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Arhamar Rahimin. Allahumma ij'al hadhihi as-sa'ah sa'atad dukhul wal ijtima' ma'a sayyidil ahibah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. hasanah. Ya Rabbana ya Dzal Jalali wal Ikram, akrimna bi qurbih, akrimna bi mahabbatih, tafaddal alaina bi qurbih, tafaddal alaina bi mahabbatih, tafaddal alaina bi qurbih ya arhamar rahimin, tafaddal alaina bi mahabbatih ya Dzal Jalali wal Ikram. Hadhil qulub ijtama'at fi hadhihi sa'ah. Linastamtir rahmataka ya arhamar rahimin ya Dzal Jalali wal Ikram. Rahmatan taghfiru biha jami'a dzunubina, taghfiru biha jami'a sayyi'atina, wa takshif anna biha jami'al kurabina. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Ya jami'al khair, ijma' lana al khair alladhi yurdik wa yurdi nabikal Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nas'aluka ya Rabbana bi jahi Sayyidina Muhammad khaira ma sa'alaka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka shalihun, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka shalihun. Wa antal musta'an wa alaikal balagh. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismil Fatihati ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Termasuk rukun imtihan, atau foto. Rukun silaturahmi. Allahumma shalli ala Muhammad.